Labang ke neli kechengsi lun kelun cheng abang ke arta kethom. Kardom, pini Fun with Manoj Ingti along neli nanglitum aphan nangkevanpi Karbi Anglong pen arje kemenei, asi kijumenei, World Style Singer lapente Karbi Anglong Idol Season 2 along winners lapente akota Rangsina Sarpo Award 2021 Best Female Playback Singer kachepalong abangpi nelitum along do. Sami Akangsha Enghipi. Kardom, hai pi. Kardom, kardom. Aphrangsi nangliphan choropiklo, nangli nelitum along apor nangchipidun apot. Kardom. Aphrangsi karju abang ke lalo. Nangli pi apotsi lapu-an pinangsi nanglisi kijumelo? Labang ke a-question abang asap papreng chen le he. Neli kechengsi ke nangliphan choro rite jokje, neliphan lason avarsai nangpipon apot, lapen ke nangli nangkarju a-question ke. Neli si jumera labang ke neli ta chipu thekthedetlo, maybe la methang kachibor-idun, mane rat akanghon pen ta lalo, lapen methang kachibor-idun, lapen avarsai methang kelong pen methang kachibor-idun lahai pensi, mane la asapo kemelo pusi neli chematha le he. Kalang, kalang. Ta kethek-o abang ke kalilang, non pu ta charli nangji dolang. Lasi mo mo ta lason charliponbomlo pute ansose apaphrang dun unji aphansi neli bor-iponbompo. Kalang. Nelitum ahirjume penlo, rat pen rat ahirjume penlo. Kalang, nangli Karbi Anglong, la Karbi Anglong Idol Season 2 kachepate ahut. Halabangso ahut ke ilitum Karbi Anglong pu ke lapuson kachepate abang jumik he kasonsi theklong lasi. Kalang, kalang. Nangli halaso bangso kachepate ahut kopipi akesung chetong-iklo? Laso ahut 2016 aningkan mane audition ke 2015, 24 December si neli kipi-ik, non ta date ning dolang he. Anke laso pen det, laso mane episode system mati laso, episode system laso, a-show abang bipon he, voting system. Lasi akesung abang ke la voting ahutlo he, mane campaign dam ajat, campaigning dam ahut. Laso ahut ke monit atum ta lapu-an nangchini-o-elang, laso apot. Kalang, kalang. Hala kavepin along mane emethang asapo identity kachibidam kesung-o. Lasi halaso ahut kesung kepho la, mane monit atum aphan ke convince ajat he lapen lun keparju pen aning kepangsam. Ba mane monit atum aning kangsamsi, rat aning kangsamsi neliphan vote nangpilo mati di. Kalang. Lasi lahai lahai kesung abang ke hedi, kalang, voting sajat apotlo he. Kalang. Nangli komantu pensi la lun pirthe anat kengkam chibik cheng? Labang ke neli kechengsi lun kelun cheng abang ke arta kethom ahut hedi. Arta kethom pen. Kalang, halaso ahut abang 3 ke years, oh, bipik lang. Bipik lang, laso ahut si mane neli vocal abang charlidun chenglo he. Dak first ke ne dak hem si kecharli he, mane netum dak local guruji inut do, alangliphan si hem kehang hang he. Kalang. Lapen te neli arjulonglo je Diphu ta music college do pu ajat le he. Ba neli abang ke hadak si kecharlidun kangtung apotsi, kalang, Diphu si damlo. Ke dak Diphu along dam-et aphi hadak atum si nangkethan le he. Dak Bokolia along mat nanglitum, mane neli ke Howraghat mati, kalang, neli hem, kalang, ke. Bokolia along mane Diphu pute helopik atenglo. Kalang, helopik lo. Lasi Bokolia pulote asapo adung pu hedi, lasi, kalang, dak ta Joymoti Narzary Baideo, neli guruji alangli along, alangli ta hem si music college, kalang, kuti pusi, kalang, neli karjulong lasi, hadak si admission ke-an thulo. Ako arta 5 years ta ahutlo neli hadak ako charlidun thu ke. La Diphu pensi ako ladak kevang thu system lo, la dak Bokolia along abang. Kalang, kalang. Nangli arta kethom pensi charli lapen lapu school ta dolang, school ta charli nang study, kalang, kalang, anke lapu lun ta. Nangli labangso abang kosonsi apor ke-adjust theklo? Actually ke mane lason hini anatthu ta jongsi maintain pon nangji pulote, routine abang ke si maintain nangji ke nangsotlo, lasi neli ta routine ateng pensi kam keklem ponlo. Like, adap rang thurlo pute, first abang ke neli riyaz koripo, practice la, lun ariyaz practice abang koripo, ladet pen alam solo chedangpo lapen school a-timing abang neli pinipo lapen arni kangsam tame alam so riyaz po, mane laso ahut ke asai abang do, non pu apor ke nelitum thetanglo apot hala school mane aphrang ason kalilo. Mane non abang ke asapo free time longset, kalang, do. Kalang. Aphrang ke school lo, tuitions lo, anke lapu lun lo, mane asam ke kasiksak ke do-ik le he. Kalang, kalang. Seta main abang ke ning abang kaita neli patience abang chibilo. Dhorjo chibilo, lasi neli kamatha ke lahai ajat tame kepachun nangji pulote patience abang kebi kenangsot. Lalo hala bang. Nangli hala lun kacharli adap anang vethu lason si chepaduklo. Nangli adap ko-an apor si kethur si lun kacharli-iklo? Aphrang neli thurdappi ke, non abang ke thurdetlo. Mane kethe ahut ke selem dopo jalo he. Mane riyaz klem ta neli klembom he, seta non abang thurdet pipe. Aphrang ke neli 6, 6:30 lason thurpo, riyaz kuripo. Riyaz kuripo. Non abang ke actually ajo ta son kora jahai asai ta keklem nangji dokok lapen kaprek kaprek asai ta do, lasi mejang der o, apot non abang ke thurdet si lapen tik he. Thurdet si kalang. Nangli aphrang Karbi Anglong Idol season 2 along winners lapen halabangso ning karong lapen non pining 2021 Rangsina Sarpo Award 2021, kalang, kalang. Best Playback Female Singer nangli anong chepalong lasi. Labangso ahut aning karong, halaso bangso ahut aning karong kopine kacheprek do-ik ma? Actually, kacheprek ke lapu-an difference kedo-elo. Mane halaso ahut ta neli mane aso sa competitions along dunpo, anke prize chepalongpo, lason anchot anke Karbi Anglong Idol pulote, mane laso ahut ke nephan ke, mane ekdom the-o asonlo laso platform abang ke. Kalang. Je halaso platform kehaidun ta, neli pahaidun ta, mane la pila po kosto olo laso ahut ke, mane ning arongpiklo laso kehaidun ta. Non abang ta, la Karbi Anglong Idol hai-et aphi, mane itum nangchini hoihoilo. Non abang ke neliphan Rangsina Sarpo Award pulote neli bihek pen ta karjulong mane, la Karbi Anglong Idol kedo ahut ta neliphan ephong, mane Karbi Anglong Idol a-winner ason neliphan nang invite pilo he. Neli thekdun long laso je best playback singer female anong ke pajir koson ma, kaprek kaprek anong ke koson ma kepajir. Mane ne ta kaita kemanglo laso ahut ke dream ason je arnisi ke ne ta mane lason long tahai neli chebor-idun pulote lasonsi neli bor-idun pon, bor-ipon bomlo he. Laso apotsi mane lapu-an difference kedo-elo, hala kehai ta mane ning karongpik alamlo anke laso haidun ta mane ning arongpiklo. Kalang, kalang. Nangli chepaduk pen chepalonglo. Labangso la nangli Rangsina Sarpo Award kachepalong kolobangso alunjir pen-iklo? Neli kechengsi alunjir le he film along ke, neli lun album along lun lun lo he. Ta film along ke kechengsi lo O Chinghon pu. O Chinghon. Kalang, Sir Prem Terang Dili pensi kelun labangso alunjir duet he. Kalang. Lalo Do Palongka pu a-film alongsi labangso alunjir abang ke thap pon-iklo he. Kalang, kalang. Labangso alun pensi nangli labangso anong abang chepalong-iklo. Kalang, kalang. Nangli hala kechengsi Hindi alun nangli maso klem hala ke 1.1 million above views. Lapen dothulang hala Zubeen Garg alun lata 2 lakh above. Lapen Mitua lata 1 lakh above. Lapen Parnis Lamhet, Sathiya lata nangli release-etlo. Kalang. La million si views vangpo. Kemang ke ningthelo. Lasi nangli hala ason lo po la combine hala alun alamthe amokha ejir pen isi, ejir pen isi, ate-ot alun alamthe kapachingbar kapajume, nangli kosonsi labangso idea kevang-iklo? Actually, main ke neli lun abang arjupik, mane ini kedo ahut ta ba pine sai klembom ta, neli lun abang arju, mane ini pine lo tokbom pusta porhibom pusta mane lun abang neliphan isi addiction ason chemandetlo. Kalang, kalang. Laso ajoine si neli mane 24 hours angbong nangli pudamlo pulote, 20 hours neli lun karju pensi apor kepadam ta pumelo he. Lasonsi neli Hindi alun ta arju, lahai mashup ajat. Anke lason arnisi neli Arijit Singh a-mashup ejir arjulonglo he. Anke laso alun karjulong pensi neli abang idea vanglo je ne ta dak mane Karbi Anglong along jongsi lason Hindi mashup isi paklanglo pulote, ili Karbi Anglong mane anong ta thecheji mene puja lo neli abang bihek pen Hindi alun ta lun ingtung-o. Ta non abang ke lapu-an akethe apot ta kalilang je neli methang Hindi alun che-produce ji. Lason ta kalilang lasi neli abang ini just cover song type neli Hindi mashup ejir paklangdun nanglang pusi kamatha le he. Idea ke hadak pensi kevang-iklo. Paklang amat Karbi Anglong arat mate Assam arat tu ekdom labang ke mane aning doklo, kalang aning doklo. Non ke ilitum Karbi Anglong ta penang lunsepo lunsepi akimi klanglo lapen te non aning kehang atum ta dolo. Kalang, kalang. Ilitum ta labang ke ning arong meme alamlo. Lasi labangso angbong ilitum non trainer singer pen trainer singer ta dodo. I think neli no doubt, neli jongjong pen ilitum Karbi Anglong trainer singer, I think, mane classically pulote nangli ando kechengsi pule puta ilitum kethang akesung ave mate kechokche lele pusi neli matha. Sitame lasi nangli la non trainer singer angbong pen la trainer singer angbong asapso difference kopine do-ik ma? Difference mane ilitum jongsi main alam abang ke ajat akam le klemji pusita dedication abang kenangsot. Kalang. Lasi training ke-en tang punon, ke-en-e punon, training ke-en abang keme-o alam lo he. Kalang, kalang. Ta mane kison atum ke, like, training ke-en-e a facility longledet atum ta do. Kalang, kalang. Lasi main abang ke ilitum guidance abang ke kenangsot. Kalang. La mane classical charlivek nangji pu ke neli pupe. Seta methang a dedication do nangpo lapen laso atovar along si paphrang pon nangji ma, laso aphan guidance isi abang kenangsot lo. Kalang, kalang. Guidance ave pulote itum kedam atovar abang choklo ne, chokchelo ne, labang itum chinine. Kalang. Lasonsi mane guidance abang inut ma inut doponlo pulote, kalang, mane joi-o ritik alam abang. Kalang. Athema, kalang, neli nangthanpo, itum jongsi ke-practice ahormu jongsi chokche ahormu si practice rong pute, mo mo ta itum pachok un-elo. Kalang. Mane right ahormu practice te pulote, athema mo mo kelun ta lasonsi lunverpo, athema itum practice ta, kalang, wrong way si, kalang, practice lo, kalang, mati. Kalang, kechokche si practice, lasi rong lo. Kechokche si practice rong, lasi laso apot ke kiteu ta lar un-elo. Kalang, lasi, kalang, labang guidance, right a guidance abang kenangsot lo. Kalang. Lapen dedication abang kenangsot lo. Kalang. Kacharli aning hang nangpo lapen kacharli cheng pen kechoklim pensi charli pon nangpo. Kalang, kalang. Kacharli kechoklim pensi charli ponlo, bor-i ponlo pulote, kalang, mo anta, kalang, mane kechok ansi dam-ikpo.